postoji 5 Coca-Cola koje jebu čitav svijet. Dakle, postoje multinacionalke, 5% ljudi na svijetu drži kompletan svijet u svojim šapama, a mi smo robovi. I to nije ništa novo. Sad samo je na nama da se pravimo da nismo, da se pravimo da smo Srbi koji imamo Srbiju, da se pravimo da smo Hrvati koji imamo Hrvatsku, da se pravimo Albanci koji imaju Kosovo. Mi ništa nemamo, mi smo robovi. U jednom američkom filmu sam čula fenomenalnu rečenicu: sve nas od bankrota dijeli jedna plaća, to smo mi. Predsjednik države nije ljudsko biće, on ne kreira baš ništa, on je objekt, on je lutka na koncu Evrope i Amerike, Josipović. Vaš predsjednik Tadić je ljepši od našega, što svaka vam je čast, ali on igra istu ulogu. Oni su 2 lutka, a tko njima upravlja, to mi ne znamo. Ja pretpostavljam čas Evropa je opet sluškinja Amerike, dakle Amerikanci su odlučili, nema više divljaka na našim scenama, nema ludog Tuđmana, nema ludog Miloševića. Sad će doći 2 civilizirana lutka koji će se lijepo kesiti, smiješiti, grliti, ljubiti u mojoj rodnoj Opatiji, imaju čak i styling, isti crno odijelo, razdrljena košulja, pozivaju pevaljke, vaše pevaljke i naše pjevačice. Što neću doživjeti. Ko je Tadić? Tadić je lijep, Tadić je košarkaš, Tadića bi svaka žena odvela u krevet, Tadić je psiholog, Tadić zna sa medijima i to je to, ali nije Tadić netko tko želi Srbiji dobro. On je netko tko želi biti bitan. I obrnuto, ja bih htjela da se jedanput kaže da nisu Srbi i Hrvati ti koji su htjeli ovaj rat zato jer su balkanski divljaci. Ja poludim na izraz vi divljaci sa Balkana. A šta je sa divljacima u Italiji koji imaju za premijera silovatelja Kurviša, retardiranog tajkuna? Šta je s njima? Šta je sa fašistom Sarkozijem? Šta je sa retardiranim Bushom? Svi su oni koji ubija u ime demokracije, najprije on, a sad će i ovaj drugi, po cijelom svijetu. Dakle, svi su oni širitelji demokracije i civilizacije, samo smo mi na Balkanu divljaci. Ja apsolutno ne prihvaćam tu tezu i ne slažem se da je ovaj rat došao zbog toga jer ste vi Srbi četnici koji ste odlučili malo popizditi pa sve nas pobiti. I ja ne mislim da je Milošević Srbin, ni bio ikad, ja mislim da je on Amerikanac. Samo veliki narodi, poput Amerikanaca i Njemaca i ostalih, imaju pravo na velike zločine. I onda ti njihovi veliki zločini nisu zločini, to je širenje demokracije. A kad mi zakoljemo nekog Janka i Marka, onda smo problem. Međutim, kažem, znaju oni dobro da mi nismo problem. Samo mi to ne znamo. Mi to ne znamo. A ja bih htjela da neko u ovoj Hrvatskoj ili Srbiji kaže: slušajte, mi nismo divljaci. Mi smo izmanipulirane budale.